Ҫитес ҫул Шупашкар хули никӗсленнӗренпе 550 ҫул тата Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине уявлатпӑр. Кун пирки калакан хушӑва ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин 2012-мӗш ҫулта алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Регионта хатӗрленӳ ӗҫӗсем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ те йӗркеленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев юбилей ҫӗршыв шайӗнче пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Истори тӗлӗшӗнчен паллӑ объектсене юсаса ҫӗнетмелле, хуласемпе районсенче тирпейлӗх хуҫаланмалла. Пур объект та таса та хӑтлӑ пулмалла. Общество инфратытӑмне вырӑнти пуҫарусене тӗпе хурса аталантарса ӗҫлемеллине калаҫрӗҫ ларура. 2019 ҫулта регионти пӗлтерӗшлӗ ҫулсене юсаса тирпейлеме 1 миллиард та 200 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков юбилей мероприятийӗсен проекчӗпе паллаштарчӗ. Енчен те туризма аталантарма федераци центрӗнчен укҫа-тенкӗ куҫсан тӗп хулари Хӗрлӗ тӳремри, Мускав районӗнчи Атӑл ҫыранӗ хӗрринчи объектсене тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Волжский 3 микрорайонта шкул, тӗп хулара ача сачӗсем тӑвасси те ӗҫ йӗркинче пур. Ларура культура программине те сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем Акатуй тата ытти уявсене пысӑк шайра ирттерме палӑртнӑ. Паллӑ пилот ушкӑнӗсем чаплӑ шоупа савӑнтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Борис Андреев. Комсомольски районӗнчи Тукай Мишер ялӗнче фельдшерпа акушер пункчӗ уҫрӗҫ. 40 ҫул каялла ҫӗкленине ҫӗннипе улӑштарма республика хыснинчен 3 миллион та 700 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Район тӗп сыватмӑшӗнчен 10 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ ФАП шучӗпе Чӑваш Енре 179-мӗш. Ҫакӑн пек сиплев ҫурчӗсене хута яма кӑҫал 97 миллион та 700 пин пӑхса хунӑ. Ҫитес ҫул Хырхӗрринче тепӗр ФАП уҫма палӑртнӑ. Каҫал тӑрӑхӗнче вара 12-мӗш сыватмӑш пулма тивӗҫ. Хӑҫан пылчӑк ҫӑрма пӑрахатпӑр? Ҫак ыйтӑва Йӗпреҫ районӗнчи Хурамал ялӗнче пурӑнакансем пуҫлӑхсене пӗрре мар панӑ. Вӗсен ыйтӑвне илтеҫҫӗ. 2015-мӗш ҫулта ҫул сарма пуҫлаҫҫӗ. Хӑйӑр кӳрсе килеҫҫӗ, вак чул турттараҫҫӗ. Ҫакӑнпа ӗҫ вӗҫленет. Вӑхӑт иртет, ку урамра пурӑнакансем ҫулпа савӑнаймаҫҫӗ. Ял тӑрӑх пуҫлӑхӗн лавне Дмитрий Петров туртма пуҫласан ҫеҫ ҫивӗч ыйтӑва аса илеҫҫӗ. Ҫулӗсене, договорсене туса аукционсем ирттерсе подрядчиксем тупӑнчӗҫ ӗнтӗ. Вӗсем ҫулсене лайӑх сарса пачӗҫ. Чисти асфальт пекех хурса пачӗҫ вӗсем. Гранитный щебень хучӗҫ, гранит щебень ҫине битумпа гранитный мраморный крошка хурса пачӗҫ. Чисти настоящий асфальт пекех пулса карӗ. Ҫумӑр ҫуни автомашинӑпа ҫӳрекенсене пачах та хӑратмасть. Малтанхилле лакса ларса нушаланмаҫҫӗ вӗсем. Ҫуран утакансен те хӑйсен такӑр сукмакӗ пур. Питӗ хитре ял пирӗн. И спасибо патшалӑха пире кунта ҫул туса панӑ, вак чул сарса панӑ. Этот халӑха питӗ лайӑх япала ку савӑнтарать. Тата дорожкӑсем туса панӑ халӑх валли. Асфальтированный пек пӑртак мост туса панӑ. Кунта то пӗрмай шыв юхатчӗ. Халь шыв лайӑх ҫулӗпе, хӑй ҫулӗпе юхса каять. Ҫухрӑм ытларах ҫул сарма кӑҫал район хыснинчен 2 миллион ҫурӑ ытларах тенкӗ тӑкакланӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Ачасем, халӗ мана симӗс тӗс кирлӗ. Кам тухса кӑтартать? Симӗс, сарӑ, кӑвак, кӗрен. Шупашкарти 56-мӗш шкула ҫӳрекен пӗрремӗш Б класра вӗренекенсем халӗ тӗссене чӑвашла аван пӗлеҫҫӗ. Туслӑ класра пӗтӗмпе 30 ача пӗлӳ илет. Кашниех шкула тулли кӑмӑлпа ҫӳрет. Иртнӗ ҫулта пирӗн 7 вӗренӳ класӗ пулса, кӑҫал вара 2 класс хутшӑннӑ, 9 класс вӗренеҫҫӗ пӗрремӗш классем. Пӗрремӗш классенче 264 ача вӗренет пирӗн. 2 класа юсама 400 пин яхӑн укҫа хула администраци куҫарса парса пире. Куҫарса панӑ нухратпа классенче тӗп юсав ӗҫӗсем ирттернисӗр пуҫне мӗн кирлипе пӗтӗмпех тивӗҫтернӗ. Малтанах вара кунта ӗҫ урокӗсем пулнӑ. Юлашки ҫулсенче республикӑра ачасем ытларах ҫуралнипе хушма классем уҫмалла пулса тухнӑ. Ҫапла пӗлтӗр 69-мӗш, 61-мӗш шкулсенче тата 4-мӗш гимназире 240 вырӑнлӑх 8 ҫӗнӗ класс уҫнӑ. Кӑҫал тата тепӗр 2 шкулта 5 класс йӗркеленӗ. Унччен кунта иртнӗ технологи урокӗсем халӗ уйрӑм пӳлӗмре вырнаҫнӑ. Ку шкулта иккӗмӗш ҫул ӗҫлетӗп. Ачасем урока питӗ интереспе килеҫҫӗ, тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ, юратса ӗҫлеҫҫӗ. Малтанхи ӗҫ вырӑнӗпе хальхине танлаштарсан халь питӗ лайӑхрах, кабинетсем ҫутӑрах, тасарах. Халиччен автомашинӑсем лартмалли сивӗ пӳлӗм пулнине пӗлсен малтанах ӗненес те килмерӗ. Ҫав тери пӗлсе те тӗплӗн тунӑ палӑртнӑ ӗҫсене. Ҫавӑнпа та вӑл палӑрмаллах улшӑннӑ. Шывӗ те, ӑшши те пур халӗ кунта. Чи пахи – ачасене хӑйсене те питӗ килӗшни. Асӑннӑ программӑна ҫитес ҫул та малалла тӑсма палӑртнӑ. Ку тӗллевпе 18 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Ҫапла 53-мӗш тата 55-мӗш шкулсенче хушма 8 класс уҫӑлӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Канаш хулинчи «Таса хула» предприяти ертӳҫине йӗрке ыйтнӑ пек ӗҫлеменшӗн айӑплаҫҫӗ. Арҫын ӗҫ вырӑнӗпе усӑ курнӑ, усламҫӑсене саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫлеме чӑрмантарнӑ. Кун пирки Чӑваш Енри Следстви комитечӗ пӗлтерет. Следстви пӗлнӗ тӑрӑх, 2015-мӗш ҫулхи ноябрьтен пуҫласа 2016-мӗш ҫулхи декабрь уйӑхӗччен Канашра вырнаҫнӑ «Таса хула» предприятин директорӗ социаллӑ хваттерсене наем тӑвакан ҫынсенчен пурӗ пӗрле 3 миллиона яхӑн укҫа-тенкӗ пуҫтарнӑ. Анчах ҫак укҫасене директор Канаш хулин бюджетне пӗр пайне кӑна куҫарнӑ. Ытти укҫине вара ҫӳп-ҫап турттаракан фирмӑсене тӳленӗ. Вӗсенчен пӗрне вӑл хӑй йӗркеленӗ. Ҫапла «Таса хула» директорӗ Канаш администрацийӗн бюджетне 2 миллиона яхӑн сиен кӳнӗ. Суд уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе тухнӑ хыҫҫӑн директора 2 ҫул ҫурӑ условлӑ срок панӑ. Шупашкарта пурӑнакансем Дементьев, Афанасьев, Ленинград, Павлов мичман урамӗсенчи ӑшӑ паракан пунктсем ҫинче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ ветерансен сӑнӗсене ӳкернине асӑрханӑ ӗнтӗ. Паянтан Марков урамӗнче пурӑнакансем те ҫак илеме курӗҫ. Пирӗн проектра чи кирли ҫамрӑк ӑрӑва ветерансем пирки каласа парасси. Эпир вӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене ӳкеретпӗр, вӗсем патне хӑнана ҫӳретпӗр, вӗсем пирки, вӗсен пурнӑҫӗ пирки, вӗсен вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи вӑхӑт пирки пӗлетпӗр. Шкул ачисемпе пӗрле ҫӳретпӗр вӗсем патне. Пирӗн художниксем вӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене ӳкереҫҫӗ граффити стилӗпе. Ҫак проекта хатӗрлеме пире 200 пин яхӑн укҫа куҫарса панӑ. Эпир конкурсра ҫӗнтерсе грант ҫӗнтерсе илнӗ. 14-мӗш ҫурт хыҫӗнче 94-ри Дмитрий Егоровӑн хӗсмет вӑхӑтӗнчи сӑнне ӳнерҫӗ 3 сехетрех ӳкерсе хучӗ. Вӑрмар районӗнчи Вӑтакасра ҫуралнӑ Сергей Петров сӑрӑпа еплерех маҫтӑр ӗҫленине курсан унӑн ӳнерҫӗ пӗлӗвӗ ҫук тесе калаймӑн. Каччӑ хӑй тӗллӗн вӗренсе ӑсталӑхне ӳстерет. Ҫак проект пирки илтнӗ хыҫҫӑн эпӗ хаваспах ҫак проектра хутшӑнас терӗм. Мӗншӗн тесессӗн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кашни ҫыннӑн чӗринче. Ҫамрӑксем сӑтӑрлӑх ыйтӑвне те шута илнӗ. Ҫак ӳкерчӗксене вандалсем сӑтӑр ан туччӑр тесе эпир ятарлӑ сӑрӑпа сӑрлатпӑр. Ҫавӑнпа та ӳкерчӗксем пирӗн яланах хитре пулаҫҫӗ. Хастарсем ҫулталӑк вӗҫлениччен пӗтӗмпе 15 вырӑнта ветеран сӑнне ӳкерме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Канаш районӗнчи Чулкӑмакасен пысӑк савӑнӑҫ. Кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса ҫӗнӗ палӑк уҫрӗҫ. Палӑксем чылай ҫӗрте пур. Эп чылай ялсенче пулса курнӑ. Ҫак паян уҫнӑ палӑк чи лайӑххисен шутӗнче. Ӑна питӗ тӗрӗс тунӑ композици енчен тата тирпейлӗх енчен питӗ лайӑх тунӑ палӑк. Ӑна пирӗн упрама тӑрӑшмалла. Чулкӑмакара палӑкӗ малтан та пулнӑ-ха, анчах та вӑл кивелнӗ. Ҫакӑ тата ачари ӗмӗте пурнӑҫа кӗртесси ку ялта ҫуралса ӳснӗ Илья Архипова пӗрре мар канӑҫсӑрлантарнӑ. Ял халӑхӗ палӑк пирки сӑмах тапратсан ырӑ ӗҫ тӑвакан хаваспах ҫак ӗҫе кӳлӗнет. Ӗмӗт шкулта вӗреннӗ чухне ман пуҫланнӑ. Шкула вӗренме ҫӳренӗ чухне, ҫав памятник умӗнче иртсе кайнӑ чухне кашни иртсе каймассерен кӗрсе пӑхаттӑмччӗ. Миҫе ҫын пирӗн вӑрҫӑра вилнӗ, миҫемӗш миҫере вӗсем вилнӗ, хӑҫан ҫуралнӑ, мӗнле званисем пулнӑ вӗсен. Ҫавна кӗрсе иртсе каймассерен пӑхса ларса тухаттӑмччӗ. Вара ӳснӗҫемӗн паха памятникӗм пӗртак начартарах. Рацимпеле сӑмахласа Семейный советра шутларӑмӑр, укҫа хамӑр уже буккаласа, давай-ка памятник лартатпӑр. Каланӑ сӑмаха ҫилпе вӗҫтерсе яман пӗртӑвансем. Вӗсен ӗҫӗ халӑх куҫӗ умӗнче. Ентешсем ҫавӑн пек тӑрӑшса ялта, тӑван ялта пысӑк палӑк уҫма пултарайнишӗн эпир паллах савӑнатпӑр. Ку пӗр пайӗ. Тепӗр пайӗ, калас пулсассӑн, Илья Геннадьевич та вӗсем виҫӗ пӗртӑвансем, Алексей Геннадьевич, Виталий Геннадьевич. Вот вӗсем хӑйсем ҫавӑн пек чунлӑ. Мӗнле те пулсан ялта пурӑнакан ачасем, хӗрсем ҫак япалана курса аталанса пыччӑр тесе ӗмӗтленсе ӗнтӗ палӑкне те ҫакӑн пек капӑр уҫас терӗҫ. Кӗмӗл тупасси ҫур ӗҫ, палӑка хӑпартмалла та-ҫке. Стройматериалне пӗтӗмпех вӑл илсе пачӗ. Ну, ыттине ӗнтӗ эпир хамӑрӗнчен нимелле ҫынсемпе пӗрле пуҫтарӑнса строитель команди туса в основном ҫак ӗҫсене хамӑр вӑйпа туса ирттертӗмӗр. Ну, ман питӗ пысӑк тав сӑмах калас килет, конечно, вот ҫак Архиповсен ҫемйине. Вӗсем яланах пире пин поселенине, шкула поддержать тӑваҫҫӗ. Кашни мероприятинче, пысӑк значимый мероприятисенче вӗсем участвовать тӑваҫҫӗ. Илья Геннадьевич вӗренекенсем валли те парне хатӗрленӗ. Алӑри пӑшала унӑн ывӑлӗ шкула парнелеме ыйтнӑ иккен. Сотовый телефонпа ҫӗршыва сыхлама йывӑртарах. Автомат алла тытса курмалла, ӑна салатса пухма вӗренмелле, тет ял халӑх ыйтӑвне пӗрре мар пурнӑҫланӑскер. Ку ялти Архиповсен ӗҫӗсем пуриншӗн те ырӑ тӗслӗх. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Елена Блатцева. Баскетбол енӗпе Раҫҫей Кубокӗн суйлав тапхӑрӗ Чӑваш Енре иртет. Вӑйӑсем Шупашкар-Арена спорт керменӗнче авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пуҫланӗҫ. Суйлав тапхӑрне Шупашкар, Рязань, Тамбов, Тула, Саратов, Самар тӑрӑхӗнчи баскетболистсем килсе ҫитесси паллӑ. Вӑйӑсем 5 кун пырӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне вара пӗр команда тивӗҫӗ. Шӑпах вӑл Раҫҫей Кубокӗн пӗрре 16-мӗш пайне лекӗ. Баскетбол вӑййисен ҫӗнӗ сезонӗ вара юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнче уҫӑлать. Пухмач тулли медальпе таврӑннӑ ачасем эрнере ултӑ кун виҫшер сехет ырмасӑр тар тӑкаҫҫӗ спортзалта. «Аэросочи» ятпа ирттернӗ тӗнче шайӗнчи ӑмӑртӑва кайма тивӗҫнисенчен гимнастикӑра чи сахалли тӑваттӑ, чи нумаййи сакӑр ҫул. Оксана Дьячук тренер вӗренекенӗсем пӗчченшерӗн, мӑшӑрӑн, виҫшерӗн тата ушкӑнпа ӑмӑртнӑ. Йывӑр хусканусене те кӗвӗ еккипе килӗшӳллӗн юлташсемпе пӗр харӑс сӑн-питрен кулла ӳкермесӗр тумалла. Ҫакна ӑсран кӑларман чӑваш спортсменӗсем Раҫҫейри 15 тӑрӑхпа тӑватӑ ют ҫӗршыв ачисене хыҫа хӑварса мала тухнӑ. Тӑватҫӗре яхӑн хутшӑнакан пуҫтарнӑ Сочири ӑмӑртуран Дарья Кокшина хӑй тӗллӗн ташласа виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Эп яланах тӗнче шайӗнче палӑрнӑ спортсменсен ячӗсене асра тытатӑп. Вӗсенчен тӗслӗх илетӗп: Алексей Германов, Дарья Тихонова, Илья Остапенко, Семен Романов. Виҫӗ куна тӑсӑлнӑ ӑмӑртӑва Раҫҫей чемпионачӗпе харӑс ирттернӗ. Тӗнче шайӗнче палӑраймасан та ҫӗршыв тупӑшӑвӗнче Ксения Илюхинӑпа Артем Алексеев пӗр минут та 18 ҫеккунтра ылтӑн шӑратма пултарнӑ.